نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا، ووفقنا للعمل بما علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم نبراسا لنا في هذه الحياة الدنيا، واجعله اللهم شافعا لنا عندك يوم القيامة، وسائقا لنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnde, Wẽnnaam n sũm ne kẽk fãa gilli. D pʋʋsda Wẽnnaam barka, d kõta la sõngre, la d kõta gũudum, la d leb n kõt Wẽnnaam t'a paasd kãndgre, la a paasd kabendgo lislaamda dĩinã zug. D kota Wẽnnaam t'a zãagd ne d yõe wẽnga, la a zãagdo ne tʋʋm wẽnsã kõbg fãa gilli, la Wẽnna reeg d tuubgu, la a yaaf d zũnuub namba. Wẽnnaam sẽn kãndg ãdem-biig ninga, yẽ la zu-noog soaba, tɩ Wẽnnaam sã n kãndg yɛmba, bũmb pa tõe n menemsã yaa ye. Ned ning me Wẽnnaam sẽn menemsɛ n bas n pa kãndgɛ, a yɩ tɩ zu-beed soaba. Wẽnnaam me sã n bas yɛmba, bũmb pa tõe n kãndga soab yaa ye. D tabla d sũyẽ wã n kõ sɩd ne hakɩɩka tɩ soab ka be sẽn yaa sɩda, rɩlla Wẽnde. Soab me ka be sẽn tũud n telgɛ, rɩlla Wẽnde. Wẽnnaam yaa ye, a pa tar paga, a pa tar biiga, a pa tar lagem n taag. Wat sẽn le kõ sɩda n tabl d sũyẽ wã ne hakɩɩka tɩ d zug soaba Mohamad salallahu alayhi wasallam, a yaa Wẽnnaam yem-sõngo n yaa tʋm-tʋʋma, t'a wa ne lislaamda dĩinã n na n kãndg ãdem-biisã, n wilg b Wẽnnaam sẽn nongẽ tɩ b gad rella n tʋ, la a leb n wilg Wẽnnaam sẽn gɩdgɛ la Wẽnnaam sẽn kis bũmb ninga tɩ b zãag n basɛ. Nabiyaamã meng tũya Wẽnde hal tɩ Wẽnnaam tɩ rɛɛgã yõore. Rẽnda d naagda taaba n kot Wẽnd n kõt nabiyaamã. Sallallahu alaihi wasallam. Wẽnnaam paasa tɩdgre, n paasa yʋlsgo, paasa bak, n paasa zẽkre ne a zak rẽmba la a sahabse la ned fãa sẽn kõ nabiyaamã sɩda n tika tikre sẽn manegɛ hal n na n tall kẽng dũni wã tɛka. Aywa, rella woto fãa noogr poorẽ d pʋʋsda zãma wã gilli n yaa d ma-bi-rapa la d ma-bi-pʋgse. Wẽnna tɩlgd fãa gilli, la Wẽnna yolsdo, la Wẽnna kell n paasd fãa gilla barka. Yella Wẽnnaam maana segd sõng tɩ d leb n seg taab zaabrã tɩ ya dimaas daare tɩ rũndã me ya Rajaba kiuugã rasmã wae, tɩ ya nabiyaamã hijira yʋʋm 345 yʋʋmde. Yella d le sega taaba nan le karem alqur'ana tafsira. Aywa, tɩ d kot d soaba Wẽnnaam, Wẽnna kõt fãa karengã yel-sõmde, la Wẽnna nafdɔ ned sẽn na n wʋma. Wẽnna zĩndg d laafɩ la a yik d laafɩ. Aywa, rɩla d fãa miime tɩ d ra sɩnga tafsɩrã ne Suratul Fatiha. Aywa, tɩ Wẽnnaam sõngame me sʋʋra wã me pa yet d saa a tafsɩɩra ye, la mikame tɩ tõnd me kõ vẽenemã zugu. Aywa, vẽenem ning me Wẽnd sakr poore d sẽn tõe n dɩkɛ n fasem sʋʋra wã, la leb n tõe n dɩkɛ n tall n tũ Wẽnnaam. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kabende d sẽn wʋma, la Wẽnnaam sõngdɔ tɩ d gade, la Wẽnnaam sõngdɔ tɩ d tʋmne. Rɩlla kɩta mosã tɩ bãngd fãa me rata lebsgo, bãngd fãa rata bɩɩsgo, tɩ ba de bãngrɛ pa sẽn na yĩm ye. Ãdem-biis sã n yĩm bãngrɛ, a lebgda zɩta, la bãngrã sã n tẽegdẽ t'a pa yĩmdẽ, yẽ la f yet bãngda. Yaa woto n kɩtɛ ãdem-biis sã n bãng bũmbu, a sõmame n tẽegda a sẽn bãngã, tɩ bala Wẽnnaam naana ãdem-biis t'a yaa yĩmda, la yaa tẽegrã n kɩt tɩ bãngrã kell n pa menem ye, la a kell n pa sẽn tʋg n yɩl fãa la dĩinã bãngre. Dĩinã bãngr me fãa taoore la alqur'ana. Ya woto kɩt alqur'ana zem tɩ yaa duusgã wo, yaa maana wã wo, a rata tẽegre, tɩ f sã n pa tẽegd n fãa a loogre. Bad b yem tɩ alqur'ana n yaa Wẽnnaam goama, a yaa bũmb t'a yãgda loogre. A maana fo sã n duls alqur'ana, fo dulsa sʋʋra, fo dulsa aya rɛ, yaa alqur'ana fãa gill la fo tõog n dulsi. Ned ning sẽn dulsa alqur'an fãa sã n pa tẽegd wakat fãa, a loogdame n bas fo. Yaa rɩk tɩ hadis wa yeme tɩ nabiyaam yeele sallallahu alayhi wa sallam: "Taahadu hadha alquran fa innahu ashaddu tafallutan min alibli fi uqliha." Tɩ maan wãna tẽegd y alqur'ana n lebsde, sã n pa rẽ alqur'ana sẽn tʋʋl fãagre, a yɩɩda fo sẽn na n loe wa rũngã wa fo sẽn na n loe yʋgemde t'a tõe n wa yi a gadrẽ wã n fãag n loogã. Alqur'an n fãagd yɩɩla rella tɩ woto fãa yaa tẽegre ne tõndo. Bala d fãa yaa bãng baoodba, bala lislaam buudã fãa, a yaa rao maa t'a yaa paga, lislaam yaa bãng baooda, bala a zãmsda dĩinã n dat n bãng. Yẽla fo sẽn bãng bũmb ning tɩ loogã, fo sõm n tẽegda rẽ, la f leb n baooda n paasde. Lislaam pa bakd n yaa woto hal t'a tʋg n seg Wẽnnaam dɩk t'a mosã. Wẽnnaam sõngame tɩ alhamda. Aywa, yaa wa sẽn yeela d karema lame n tʋg n baasa tɩ d rat wa rũndã wã mosã n maan tẽegre ned sẽn da karem tɩ loog Wẽnnaam sakr loogr poore. Aywa, yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ d na n sɩngame ne sʋʋra wã a yʋya, bala d wilgame tɩ sʋʋra wa tara yʋya. Sʋʋra ninga d sẽn karema tafsɩɩra n baasã, a tara yʋya. D ra tẽega taab me Wẽnd sakr poorẽ, d ra tẽega taaba a yʋya yelle. Naam, la d sẽn na n sʋk pipi mosã yaa yʋya sõore. Tõnd me sẽn tẽeg taab ka wã, yʋya sõora yaa wãna, wala yʋya sõora yaa sõora nan bala d na n dat bal kɔa a sõora. Naam, aywa, aha, aywa, wilgame tɩ yʋya sõora yaa 12. Rẽla lekra zemsã, yʋya sõora yaa yʋy 12 la d sẽn sõd ka wã Wẽnnaam sakr poore. Yẽla woto mosã d data ne 12, ne piili la tõnd data tɩ ned fãa togs yoore, ned 12 tɩ ned fãa togs yoore, inchallah. 12 pʋgẽ, yʋy 12 pʋga. Ned fãa na n togsa yʋʋra a sẽn ket n tẽre bõ d na n wa ka Alhaji Harun. Naam, sẽn yi alhamda yuyi pʋgã yaa bʋgɔ Arruqya. Bari la woto ya alhamda yʋʋre Arruqya, yẽ yaa yʋʋra yembre. Arruqya wã me maan la y sẽn mi wala woto alhamda tõe n karem n tɩpɛ yẽ la boon tɩ Arruqya tɩ yẽ me tara dalila nabiyaamã sũnna pʋgẽ sallallahu alayhi wa sallam. Bade nabiyaam menga alayhi salatu wasalam n yeele tɩ alhamdu ya ruqya. Yẽla woto yaa yʋʋra Arruqya, yʋʋra yella woto sẽn paasda yiib n soaba. Naam, Ummul Qur'an. Aywa, Ummul Qur'an yã wã me yaa yʋʋra ye tɩ pa yʋ ya yiibu bo. Ummul Qur'ana me fo tõe n yɛla la nenga to yaa la y mem yʋʋra bale tõe me tɩ Ummul Qur'an maa tɩ f yetɩ bõe aywa Ummul Kitab, Ummul Qur'an aw Ummul Kitab yã wã yaa yʋʋra ye. Idan Arruqya, Ummul Qur'an aw Ummul Kitab bo d paama yʋya yiib yʋy piig n kelle fo poorẽ wã wãna Asab'u lmathani. Asab'u lmathani yã wã me yaa yʋʋr n paas tãabo. Asab'u lmathani yã wã me yaa yʋʋre tɩ bɩ alqur'ana meng pʋgẽ walaqad ataynaka sab'an min almathani. Bõ rɩkɩta mosã tɩ sʋʋda ning n bɩ a pʋgẽ wã a yʋɩ sẽn paas tãab n soaba la Asab'u lmathani. Asab'u lmathani wã me d na n wa yãka maana wã wɛ d yãkame tɩ looge la d na n kolla sẽn watẽ inchallah. D paama yʋya tã yʋya naas n soaba. Naam, Alhamd. Alhamd a yẽla yẽm fãa sẽn mi wala alhamdu karem alhamdu bõ ila alhamda yẽ me yaa sʋʋra yʋʋre wala idan suratul hamd aw alhamd yʋya naas n soab la woto. Aywa, kella nii. Naam, Alfatiha. Alfatiha yẽ me yaa yʋʋra to yaa tɩ paasda nuu soab mosã. Alfatiha yẽ me yaa sʋʋra wa a yʋʋr la woto yʋʋr sẽn paasdɛ a yoobe. Naam, Alkafiya. Alkafiya yẽ me yaa yʋʋre wala alkafiya minigame tɩ yaa sʋʋra sẽn sekde wala a yʋʋr la alkafiya tɩ woto me yaa yʋʋr sẽn wilgdi tɩ alhamda wa pʋʋsg pʋgẽ wɛ baa yaa yẽ yentãag sekame ba tɩ pa paas sʋʋra to fo sã n karem alhamda bale sekame la sẽn yɩɩd sõma fo na n karem alhamda n paas sʋʋra la ãmba wilgame tɩ ba yaa alhamda la fo tɛk yã alkafiya a sekame kɔa wala yẽ me yaa yʋʋra yembre alkafiya lebga wãn mosã yʋ yaa wãn la woto a yopoe yoobe ay la t'a yaa pʋɩ-sʋk mosã yoob n kelle d paama yoobe tɩ kell yoobe. Naam, aywa, Ashafiya aw Ashifa wala tõe tɩ Ashafiya wa tõe n yetɩ wãna Ashifa t'a maana yaa bõe tɩb tɩɩm wala alhamda b pʋʋdlame tɩ Ashafiya maa tɩ b yeele Ashifa a yaa tɩb tɩɩm yẽ a rʋkya wã fãa yaa wa yentã wala minig alhamda a yaa tɩb tɩɩm yella Ashafiya wa aw Ashifa a tɩb tɩɩmã yaa nenga yiibu a tɩpda sũyã loɛɛg wɛɛngẽ a lebd n tɩpa yĩnsi bãas wɛɛngẽ. Idan Ashifa aw Ashafiya woto la a yʋʋr sẽn paasd yopoe kella yʋya nu n kelle hal woto yɩ kĩingr wɛ. Aywa, Alqur'anu lazim yã wã me yaa yʋʋr sẽn paasdɛ a wãna a nii Alqur'anu lazim mi tɩ alqur'ana fãa gilli yʋʋr la b sẽn dɩk n kõ alhamda ne sã n pa dɩ tõnd boola gafa fãa tɩ bõe alqur'an la yʋʋg kãngã yaa b leb n dɩk n kõ alhamda. Tɩ boond alhamda tɩ alqur'an alazim. Yẽ me ket n be aya walaqad ataynaka sab'an min almathani walqur'an alazim. Idan yẽ me yaa yʋʋre, yʋ niina woto a pa nii bɩ ya wai yãmb sota sõma bɩ naam a nii ila naas n kell wa naam aywa aha قم ماذا قال؟ أين تبين؟ ها؟ حمدة الأول، حمدة الأولى، لا نعم يمدى يلمون أها ها الأساس، الأساس من كم fondation. Voilà, alhamda yura yemb la bõe al asas ba woto munigame t'a yaa bõe a yaa fondation munigame yẽebre alhamda yaa qur'ana asas yã me yaa yʋʋre al asas naam yʋa wai la woto wa yẽla kella tãab wa aha hal woto wa as-sala naam as-sala mit as-salatu maana yaa bõe pʋʋsgɔ bõe la alhamda pʋd alhamda tɩ as-sala o boonda lame tɩ as-sala yẽ me tara dalila tɩ be nabiyaamã hadis pʋgẽ sallallahu alayhi wa sallam. Idan yʋɩ piig la woto pa yʋɩ piiga bõ yẽ la kella yiib wa yãmb sõda sõma aha alkanz, alkanz yẽ me yaa yʋʋre alkanz. Idan alkanz maana yaa bõe alkanz maana sẽn ya wala moor woto ya wa ligd sẽn bĩngi wa sãnem baoodɛ sãnem sẽn mi n dɩk n tʋ bokum n ninga maa wa ligd sẽn mi n bao zĩiga n degle b boondame tɩ alkanz rɩlla b pʋda alhamda tɩ alkanz bad wilgame t'a yaa bõe a yaa bad hadis n wa tɩ b rɩka alhamda n yiisa min kanzin tahta al arsh al arsha tẽngre kãns n be be pa ne mosã bɩ b rɩka alhamda beene bõ la woto wilgda mosã tɩ fãa yaa sẽn dat n wilg alhamda a zɩslmã ne a yɩɩdlmã tɩ pʋda tɩ alkãns idan yõ me yaa yʋʋre yʋbgã mosã n kelle bad woto yaa wa piila a yella aha la naam فاتحة الكتاب. بون إلى الفاتحة و إلى الفاتحة و. نعم ها الوافية. نعم الوافية يوم يقول عندك كلا الوافية. إذا نيم يا يقول الوافية أمانة يا بون الوافية بوم هم بيدي أها هم بيدي تي تيم مانا مها يا وات عندك بوم تلوغ wala qur'ana sʋʋr namba baak yaa wa pʋʋsg pʋgẽ fo tõe n kalma sʋʋra wɛdga n pa baasa kɔa a tɩ yel ka be ma ne mosã bɩ mi tɩ bala bilgri mi tɩ bala qul huwa llahu a pa sʋʋra koɛɛga la wa pʋʋsg pʋgẽ fo tõe n kalmame qul huwa llahu ahad allahu samad n maan ruku wa ne mosã bɩ ya aya namba ye qul huwa llahu ahad allahu samad ya aya namba yi wɛ n pa baas sʋʋra wa ye tɩ yel ka be sakdame kɔa pa ne mosã bɩ لا الحمد ساكت فقال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الله أكبر ساكت وتو هبا ساكت إذا فقال ما جلي بطين ساك بساك فقال آية نمبر ويدغا مبحل كيلين لا سيسون نمبر تابا يساكت مو لا الحمد لله الوافية بوم بيدي ولا بيتم كوا بطين كلمة ووي يام باجيتي بلي لا يبي لا يبا لا وتو يبي لا يبا la woto tɩ d pʋʋsd y barka tɩ bade yaa wa sẽn yeela bũmb fãa rata tẽegre bõ yẽ yam sã n ges yʋya mosã yaa sʋʋra yentã la b sẽn kõ yʋ bãmba fãa yãmb pa gete tɩ fãa t'a yʋʋr fãa teesda maana fãa yaa sẽn dat n vẽnegɛ alhamda a zɩsdmã la a yɩɩdlmã sẽn yaa wẽnnaam goama leb yaa alqur'ana sʋʋra tayeb alhamdulillah d bãnga yʋya aywa yʋya bãngr poorẽ mosã. D na n wa tʋg wa zĩig ning mosã yaa bʋga wã alhamda sʋʋra wa mosã alqur'ana pʋgẽ a plaasa yaa wãn to-to يعني موضعها ومكانتها في القرآن الكريم. من قمتي الحمد سورة وان قرآن وان أبلاس يزبغو من سورة نمبا القرآن سورة نمبا يا سورة نم كبرى لبيلا ناس. الحمد بيزبغو الحمد أبي القرآن زبغو. نعم، أها، نعم، أيوة، أيا بيبي ولا فين لق القرآن يلا بيبي وين أيوة يلا بيبي. طيب، سامي كم يلا بيبي سكون وات مها bon هي بيبي القرآن فوق ويا من يدب كيلا بيبي سيجبي بمعنى وانت ويا بيبي القرآن فوق يا الحمد لله بيبي سيجلا بسونا ما تابن دان الحمد لله. Sũur nam koabg la piila a naase pa sig vugr wa la sʋkr sẽn be be mosã yãmb sã n laka alqur'ana yaa f alhamda la pipi. Tayib, f ninga pipi wa yaa wilgdame tɩ yaa yẽla pipi n sig bɩ yaa wã t'a wa tʋg n be pipi. Naam, aywa, naam. Wilgame tɩ alhamda pa pipi, bon, alhamda pa pipi. Tayib, yaa sõma alhamda pa pipi n sig wa wilgame tɩ sʋʋr namba taaba n dãng alhamda n sigi wala ikra ikra rãnga alhamdu wa ikra poorẽ me yaa ayuha almudassir rãnga alhamdu wa yaa ayuha almudassir poorẽ wadduha bãmba fãa rãnga alhamdu n sigi wa pa ne mosabe. Tayib, yẽ pa pipi wa tɩ yaool mikame tɩ bõe bra wa nan tigim alqur'ana b rɩka alhamda n maan pipi. Aywa, yẽla sʋkr wat ka mosa wa yẽ sã n pa pipi n sig yaa maan wãn tɩ b wa ningda pipi maana wãn mosã tɩ b wa n na n tigim alqur'ana n gʋlsã b ninga la pipi. Bon, a ning pipi wa sabab yaa bõe yaa sabab pʋgẽ kɩ tɩ b ninga pipi. Naam, sabab ninga sẽn kɩtɛ tɩ b ning alqur'ana pipi gʋlsgã pʋgẽ wã gafã pʋgẽ wã. Aywa, yãmb tõnd na n wʋma yãmb sẽn yaa sãn da yaa mikro bõn-dãnda be be yaa la sõngdame mo. Naam, bɩ yãmb deeg n taabo a yem tɩ wãna sabab ning kɩ tɩ b ninga pipi wa. Aha, naam, aywa, naam, aya yẽ wilgame tɩ b ninga pipi wã wilgame tɩ yaa wala yẽ la sʋʋra sẽn tigim alqur'ana wã maana wã yẽ me dee wilga ka wã bala alhamda yaa wa alqur'ana gom zu-raado a yaa wala alqur'ana gom zu-raado tɩ yaa wa b wa ne gom zu-raadã yaa mosã n na n welse. Bon, yẽ la gom-kãngã yaa sɩda b sẽn ninga pipi wã bad a yaa sʋʋra t'a tigma alqur'ana gom zu-raado tɩ b sõm n ning yẽ pipi pa woto mosã bɩ yã wã yaa sababa sabab to yaa sẽn neb n be be bɩ yalla sababa to n be be yaa bɩ tɩ b ninga pipi bɩ. Aywa, aha, poorẽ wã. Naam, ya gom-kãngã bal wa a sẽn yaa mumda wa yẽ mem gomda wa a sẽn yaa mumda wilgame tɩ mumda maana yaa a tigma maana wã mum muma yẽ la gom zu-raada wã a yaa qur'ana gom zu-raado tɩ a yaa soora koɛɛga n tigim gom zu-raadã tɩ b wãn yẽ pipi yel mosã n na n welse yẽ mem gomda bal kɔa yẽ mem sababa bala tõnd baoodame dat n sʋk ge sababa to yaa sẽn leb n be ne bɩ. Aha, mola aywa sagalle wilgame tɩ b sẽn ninga pipi wã me yaa sagalle pa wala yaa sahaabsã n dɩka bal n ning pipi ye bala qur'an yaa wẽnnaam goamɔ sẽn sik n kõ nabiyaamã Mohamad salallahu alaihi wasallam yẽla yaa nabiyaamã n sagle. Tɩ b sã n na n tigim alqur'ãna n gʋlsɛ, b ning alhamda pipi la a ning pipi me tara võore wa d sẽn yeela. Rɩla yaa saglle tɩ b ninga pipi. Leb mikame tɩ qur'ãna me sʋʋr namba fãa sẽn naag taaba, alhamda sẽn yaa pipi wã, bad yẽda gom zu-raada fãa sẽn tigim taaba. Fo pa get mosa bɩ mo yã wã sekame kɔa, yã wã sekame tɩ d bãnge fo n kɩtɛ tɩ b ning alhamda pipi. La sẽn wat mosã, dalil namb n be be sẽn wilg alhamda meng zɩslem la a yɩɩdlem. Wala dalil namb n be be sẽn wilgdi tɩ alhamda qur'ana sʋʋr namba pʋgẽ. Yẽ la sʋʋra sẽn yaa zɩsg n yɩɩda, yẽ la sʋʋra sẽn yɩɩl sʋʋr namba fãa. Wala yẽ me tara dalil namba. Bon, d ra tẽega taab ne hadis namba, hadis namb sẽn wa sẽn yi nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam sẽn vẽnegdɛ alhamda zɩslem la a yɩɩdlem. D pa mi sã n ket n tɛr hadis namba sãnda. Naam, hadis namba sẽn wa sẽn vẽnegdɛ alhamda zɩslem la a yɩɩdlem. Ba tɩ pa tõe n yeel hadisa ne laad bɩndo. Fo sã n ket n tẽra moora yaa, fo tõe n yeela mo la ya nabiyaamã goama sallallahu alayhi wa sallam. Naam, aywa, حديث سعيد بن أبو سعيد بن المعلى، وتي حديث يمبري تي صحابة يلمن أبو سعيد ابن المعلى، حديث واحد يق صحابة كان نيني سيتونا. نعم، جميل. أيوة، أنا حديث ياوي من قبتي صحابة أبو سعيد ابن المعلى رضي الله عنه، أيام كيرا بين النبي مهلا بوغي صلى الله عليه وسلم تيبو نافلة نبي بولي يبساك بول غي بدي ربي نافل بوزو فوا تيكل بساك بول غي يهو أم بوه الإنسان لمها يتقول النبي أمتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فالنبي أم نيلا سلم مبولا la sẽn da pʋʋsda yĩnga a pa ree salmã, a pa sake tɩ mot nabiyaam yɛl tɩ maan wã tɩ mam da bũmb yãmb tɩ yãmb pa sakdẽ t'a wẽneg n togs yẽ me kadengã tɩ nabiyaam wilga ya naafɩl la fo sẽn da pʋʋsda wã. Donc mam sã n boond fo ra tʋg n waa, fo ra tʋg n sakame sãn da yaa farila fo ra pa sakde la ãmb maa sẽn yaa naafɩla, naafɩl kẽem n wãagɛ wala sabab ning yĩnga yãmb pa gete la pa yeela goama ye. Goama zĩnga mosã nabiyaam yeela sahabã radiallahu anhu wa sallallahu alayhi wa sallam tɩ ẽna wilga la sʋʋra sẽn yɩɩl alqur'ãna pʋgẽ tao tɩ bãmb pa yie misrã pʋgẽ ye. La nabiyaam gat sahabgã nugu aywa tɩ pʋg taaba hal wa tʋg n kolg misrã noore n dat n yi kɔa t'a gat nabiyaam sãm yãmb pʋlma mam tɩ na wilga mam sʋʋra sẽn yɩɩd wɛ n dat n yi wilgim la yao sẽn yi tɩ nabiyaam yeela tɩ yaa bʋgɔ alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'u almathani والقرآن العظيم الذي أوتيته. بل حديث كان يهم فين غدا تس قرآن سورة مقبر لا بيلا ناسا الحمد لله فان الحمد زهلم يل سورة نمبر فان لا القرآن فان وين نام غمو لا وين نام من سيكا غما وين نام من يانكا غما كوا يس تاب بعد فان وين نام ين كتاب مها تيان يا حديث من غير ولا هم ببخاري بوين بمسلم بوين هم ونجدي تي سورة الفاتحة الحمد سورة وا يلا سورة أنت زهلم يل سورة نام هنك الفاجي. نعم يا ويا دليل. طيب دليلة بيبي يلا دليلة بيبي يحبي يا مهن تربي سموني الحمد زهلم هي هذه نام بقول. أيوة يمشي يجلس أنا بالفلا. Bon, hadis ye bi bala la pẽeda tõnd sẽn dat ye wilga hadis n yeel tɩ la salata liman lam yaqra bi fatihati lkitab pʋʋsb ka bɛ ned sẽn pa karem alhamdi. Naam, hadis ya hadis n manegɛ la pẽeda tõnd sẽn dat ye, tõnd sẽn dat ye hadis sẽn wilgdi alhamda yɩɩdlem la a zɩslem. Wala hadis ning sẽn yel mos-mosã wã, hadisu Abi Said bn al-Mualla, mit hadis kãngã yaa vẽenega tɩ nabiyaam yeelame sallallahu alayhi wa sallam tɩ alqur'ana sʋʋ namba fãa ya alhamda n yɩɩd ne zɩsre. Naam, tayib. Sãn pa mam yĩmame tõe tɩ m pa tẽeg ka m pa mi kɔa ka y hadisa to n be be tɩ yẽ yaa sẽn deeg n yɩ Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b yẽ me yaa nabiyaam sahabga radiallahu anhu, tɩ yẽ me hadisã wõnda wa bõe wala hadis Abi Sa'id ibn al-Mu'alla. Hadis namba yiibã wõnda taaba pa ne mosabi la sahab sa paa yembre pipi wa yaa Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, la hadis kãngã mosã yẽ yaa bõe, yẽ yaa Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b me yẽ me alhaala wõnda wa Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, tɩ hadis kãngã pʋgẽ me nabiyaamã yeelame sallallahu alayhi wa sallam tɩ surat al-Fatiha yẽ n yɩɩd qur'ana sʋʋr namba fãa. Bad hadisa moe me nengẽ hadis sã n wa n yi sahaabg nengẽ t'a tole wa yĩ sahaabga to nengẽ baa tɩ hadis namba yiibã sã n wõnda taaba la ya hadis nam toor-toore, hadis namba yaa toor-toore, ka a maana wã wõnda taaba la yaa toor-toore bõ tɩ yẽ me yaa hadisa to sẽn kõt vẽenem tɩ alhamda sʋʋra wã n yɩɩd sʋʋr namba sẽn keta fãa gilli. Bon, hadisa tãab soab yaa sẽn be be, hadisa tãab soab n be be tɩ yẽ reegame n yi Ibn Abbas. Yãmb tẽra yẽ bɩ? Naam, yeelame tɩ wãna. Naam, aywa, naam, sallallahu alaihi wasallam. Wato bale, naam, naam, jamil. Wẽnegame tɩ hadisã wĩnigdame mosã yẽ reegame yɩ Ibn Abbas, Abbas biiga radiallahu anhuma, tɩ daar ning n daare la nabiyaam zĩa tɩ malɛka Jibril naa nabiyaam tɩ b zĩ pa ne mosã bɩ b sẽn wa n zĩ wã pʋgẽ mosã la b sẽn wa n wʋm bʋrg sẽn maan yĩngre t'a malɛka Jibril welg n zẽka zuga n yel tõnd nabiyaam sã tɩ ges tɩ yaa saag rag noor la sẽn paka rag noor ning sẽn pakame tɩ sã n pa rũnda a zĩ n paka abada. Tɩ malɛk sigi, malɛk n sig n yi saasẽ wã n taa mik nabiyaam sa sallam ne a Jibril tɩ b zĩ tɩ malɛka to wa yeele yaa fo nabiyaamã noog sũuri ad Wẽnnaam kõ fo yɛla yiibu a sẽn pa kõ nabiyaam fãa sẽn dãng ka wa yembrã suratul Fatiha, a yiib n soaba suratul Bakara baasga amana rasul hal n tar n kẽng sʋʋra wa baasgɔ. Wẽnnaam sẽn kõ fo bãmba b yiiba a pa kõ nabiyaam fãa sẽn loog pĩndi yãmb pa gete bõ rɩla yãoome ya dalil sẽn wilgdi tɩ alhamda sʋʋra wã a yaa sʋʋra bere rɩ kɩt mosã t'a Ubay bn Ka'b hadisã mam tõnd sẽn tẽega soab yiib n soabã be wa yeelem tɩ wãna tɩ alhamda sʋʋra wã Taurat pʋgẽ, Injil pʋgẽ, Zabur pʋgẽ a to pa zĩnde. Ma anzala llahu la fi taurat wala fi linjil wala fi zabur mislu surat lfatiha. Wẽnd pa sik sʋʋra kãngã buudu gaf nam sẽn loogã fãa gill pʋgẽ yã wã fã ya dalil namba sẽn wilgdi tɩ alhamda sʋʋra wã a yaa sʋʋra sẽn zɩsa, a yaa sʋʋra sẽn zɩsa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ n kõ tõnd nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n kõ a poorẽ dẽmba d tɩ me pẽgda Wẽnnaam n pʋʋsda barka ne sẽn kõ tõnd sʋʋra kãngã wã yaa woto n kɩt lislaam wa lislaam fãa a sẽn bõn maana nidg pãnga n dul sʋʋra wã la a bãng sʋʋra wã Wẽnnaam sakr poore. Aywa, rɩla woto yaa sõma. Aywa, tɩ na n kẽng zĩig ning mosã yaa sʋʋra wã aya namba, sʋʋra wã a aya namba yaa wãna la d sõdg yembr yembre. Sʋʋra wã aya namba yaa aya namba wãna d sã n bãnga aya namba sõore bɩ d wã ne yembre yembre. Naam, aywa, alhamda sʋʋra wã a aya namba sõora yãmb soaba zĩig zãrame wã a zẽka nuug la zĩig zãrame. Naam, d na n dɩka sẽn pẽ-pẽ wã yaa tɩ tõe n wʋm taaba kũud zonna soaba. Aywa. A aya namba wãna, aya namba 10. A fo na n sõdga 10 wa wɛ wa ne pipi aya ra. Tõnd peed fo karem alhamdu wɛ. Tõnd yeelame yaa fo wa ne pipi aya ra. Fo yem tɩ aya namba yaa 10 wɛ, pipi aya ra yaa bʋgɔ. Aywa, pipi aya ra, alhamdulillahi rabbil alamin. Yã wã la pipi wã na n yiib n soaba yaa. Aywa, arrahman arrahim, yẽ la yiib n soaba, tãab n soaba. Aywa, maliki yaumiddin aw mada aw maliki yaumiddin. Pa yã wã tõe n karema nenga yiibu maliki yaumiddin, a ne wãna maliki yaumiddin. Naas n soaba. Aywa, naas n soab la woto. Nun soaba, aywa, yoob n soaba. Aywa, yopoe n soaba. Aywa, barakallahu fik. Ya woto yopoe wala woto. Idan sura wã aya namba yaa 10. Fo aya namba yaa 10 wã, bãngdbã a yen tãag ka be sẽn pa gom-gom kãngã tɩ bãngdbã gilli zemsa taaba dɩ alhamdulillah aya namba 10. Yãmb pa gete rɩ la zĩ-kãng mosã no-koeemd ka zĩ-kãngã ye, bala yõs taab ka be, kɩɩs taab ka be tɩ alhamda aya namba yaa 10. Bõe kɩ tɩ yõs taab ka be tɩ kɩɩs taab ka be wã? Bala Wẽnnaam meng n yeel wɛ: walaqad ataynaka sab'an min almasani. Wẽnnaam kõ fo aya namba 10. Wẽnd sẽn yel n sao mosã ad kɩɩsdɛ ned pa tõe n kɩɩse tayib. Rɩla yʋʋm tɩ moẽmbã fãa wʋma taaba, bãngdbã fãa wʋma taaba tɩ alhamda aya namba yaa 10. Tɩ b la mikdame tɩ ka wã mosã gomd n be aya namba yaa 10 wã. A yaa 10 wã kɩɩs ka be, a yaa 10 wã yõs taab ka be. La tõnd togsa karen-biigã tɩ pipi aya la yaa bʋgɔ tɩ yet alhamdulillahi rabbil alamin n tʋg n baase. Yãmb pa ne ka wã mosã n tar goama n pa mi sã n ket n tẽrame kɔa ad n tare ad n tẽrɛ koe sãnda sẽn be ka. Naam, aywa, naam. Yãmb yiki n pa yet yãmb karem ye. Ya bõe gom bʋg n be ka baasg wã bɩ sɩngdẽ wã baasg wã. Yãmb sã n yeel woto yaa yãmb pa wa gomda sɩngdẽ wã. Yãmb tɩ baasg wã yõs taab n be be yaa maana wã n wat n be baasg wã yõs taabã tara sẽn sɩng wã. Tõnd data yaa maana wã tɩ yõs taabã wa tɩg n be baasg wã. Tayeb, fo maana ligd pãng yaa la ketam. Wala zĩnd tɩ d wa. Naam, aywa. Aywa, aywa, wilgame tɩ bãngdbã sãnda yeelame d sakame tɩ alhamda aya namba yaa 10. La bãmba rãmbã nengẽ pipi aya ya sɩngda ye bismillahi rrahmani rrahim la sɩngda tɩ bãmb rãmbã sõda bismillahi wãnna alhamda tɩ bãmb nengẽ mosã pipi aya ra yaa bõe bismillahi rrahmani rrahim. Yaool mosã wã ne sẽn kella bõ sẽn yɛlb woto wã mosã baasg wã wa moda sẽn da gomda mosã baasg wã zĩigẽ mosã bãmb wẽnem tɩ sẽn yelb tɩ bismillahi wala pipi aya ra c'est bismillahi rrahmani rrahim yẽ la pipi alhamdulillahi rabbil alamin yẽ la yiib n soaba arrahmani rrahim la tãab n soaba pa ne maliki yaumiddin la naas n soaba iyaka na'budu wa iyaka nasta'in la nuu soaba. Bon, ihdina sirat almustaqima hal n keng baasgɔ ya aya yɛnga pa pʋ tɩ yiib kɔa yãmb pa ne yẽ aya yɛnga tɩ yaa 10 pa ne mosã bɩ ihdina sirat almustaqim yẽ la 9 n soaba. Ihdina sirat almustaqim yẽ yaa 9 n soaba tɩ mosã. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هي آية ينغا إلى يقول بد بamba singa ni bismillah yampa gete. Aywa, la koyga yibu soba mo ha la pa bismillah wa panagare, bismillah wa sam panagar mo ha ya alhamdulillah pipi, alhamdulillah rabbil alamin. Yihi ya pipi wa baasga zĩigẽ wã mosã wat n yaa bʋgɔ غير صراط الذين أنعمت عليهم. هي آية كيا يالسg zĩiga yẽ la aya yoob n soaba tɩ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yẽ tʋg n paas tɩ yaa yopoe. Bon, yẽ la yaa zĩ-kãngã mosã n tar bõe wa yõs taaba, wala tɩ yõs taabã koɛɛ koɛɛg bale yõs taabã zĩig mosã yalla bisimillahi wa naag alhamda bɩ pa naag alhamda yõs taabã zĩig bala wã yalla bisimillahi wa yẽ me naagame bɩ pa naagɛ. Wala rɩkɩtame tɩ bãngdbã tara koɛɛsã yiibu bee bãngdb sẽn gade tɩ bisimillahi wa naaga tɩ yẽ me yaa aya rẽ n naag alhamda leb n bee bãngdb sẽn gade tɩ bisimillahi wa pa naag ye. Tõe tɩ pa yetɩ bisimillahi wa yetame la pa naag alhamda yãmb pa get mosa bɩ tõnd gada koe bʋgɔ tõnd wa n na n maan tafsɩɩra yaa d gada bʋgã wa naam yaa bʋgã la tõnd sẽn gada, tõnd sẽn gada yaa bʋgɔ. Aywa, tõnd gadame tɩ bisimla wa pa naag bad la tõnd gadame tɩ alhamda pipi aya rẽ la bʋgɔ alhamdulillah rabbil alamin yã wã la pipi aya rẽ yaool n tall n kẽngã baasg mosã. Tõnd me sẽn gada yaa tõnd me tara dalil wa tõnd me tara tõnd me dalil ne tõnd me sẽn gad woto wa. Bon, al n teel dalila tõnd gada dalil bʋga yaa n pa naag bisimillahi wa alhamda pʋga. Al n teel tõnd sẽn gad dalil ninga tõnd gada dalila n pa naaga bisimillahi wa ye. La rɩ pa yeele tɩ fo sã n na n pʋs fo pa naagd bisimillahi wa n karem ye, fo karemda bisimillahi wã la fo bãng t'a pa naag ye. Bad yẽ mosã bala bisimillahi wã yẽ yaa sẽn na n karem n pake bad ya sʋʋra wo sʋʋra fãa pakda ne bõe, sʋʋra fãa pakda ne bisimillah. Pa get mosã bɩ baa tɩ pa alhamda sʋʋra wo sʋʋra sẽn yaa alqur'ana sʋʋra fo sã n na n sɩng sʋʋra karengo fo pakda la ne bõe ne bisimillahi rahmani rahim. La bisimillah wa pa naag sʋʋra wa ye rɩla bisimillahi wã yẽ yaa ayar zalle, yẽ yaa ayar zalle sẽn pakd sʋʋr namba yãmb pa gete. Idan tõnd me sẽn tik dalil ninga n pa get bisimillahi wa n naag alhamda ya dalil bʋgɔ. Aywa, ned sẽn na pa lek pĩnda yãmb da leke bɩ pa leke. Aywa, bɩ yik wɛ naam wa yẽnd dalila tɩ d kelge. Tɩ nabiyaam yeelame tɩ wãna naam sahih naam. Aywa, laaba jamil ya sõma wala wilgam mosã hadisin wa nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam tɩ yaa wẽnd n yeele Wẽnnaam yeelame tɩ yẽ pʋɩ alhamda a yiibu pʋɩ-sʋk yaa wẽnde tɩ pʋɩ-sʋk yaa yɛmba tɩ yɛmba sã n yeele kam la dalila zĩiga bala Wẽnnaam meng goam la tɩ nabiyaam dɩk n taas la tɩ yãmba sã tɩ alhamdulillahi rabbil alamin tɩ Wẽnnaam nek n yeele hamidani abdi. Yãmb pa gete sɩnga yɛ a pa naag bisimillahi wã sɩnga alhamdu hal n na n tʋg n baas sʋʋra wã. Yãmb pa gete rɩla yã wã ya dalil vẽedg sẽn wilg tɩ bisimillahi wã pa naag. Wala yã wã ya dalila rɩkɩta mosã la ya wa tõnd da kõ yãmb vẽenem wa yel bãmba taabã ya wa bãngrã yɛla bãngdbã pa taand taabe b pa zãnga taabe masal kẽnsa taaba kɔa b pa taand taaba pa zãnga taaba wa sẽn gadba tɩ bisimila wa naagame wã bãmba rãmb sã n na n pʋʋsɛ baa tɩ yaa karem n vẽneg zĩigẽ b naagda bisimila wa n vẽnega. Yãmb pa yel mosã bɩ la pa zãng wa bala bãmb me tara b dalil nan bãmb me sẽn tiki rẽn kɩt mosã tɩ yaa bãngr yelle la yaa bãngr yella mosã ned fãa tara yaa dalila sẽn tiki tɩ dalila me yaa dalil sẽn be be yaa rẽn kɩt mosã tɩ zãng taab ka be kisg taab ka be yã wã pʋgẽ ye rɩk bãngdb ning sẽn fasem b dĩinã b pa zãnga taab yel bãmbã pʋgẽ ye pa get mosã bɩ. La koɛɛg sã n wa tɩ neb yiib yaa bee pãng sẽn yɩɩd wã, bee koɛɛg ning pãng sẽn yɩɩda woto n kɩt mosã tɩ bãngdbã wʋsg nengẽ bisimla ye wa pa naaga yẽ n tar pãng n yɩɩda ne hadis kãngã tikir yĩnga. Wẽnnaam meng sẽn yeele, Wẽnnaam zẽkame tɩ yẽ pʋya alhamda a yiibu, tɩ pʋɩ sʋka yaa yɛmba, pʋɩ sʋka yaa Wẽnnaam. Yel mosã na n wilg pʋɩra yaa wãn to-to tɩ yɛmba sã n yeele alhamdulillahi rabbil alamin, pa ne Wẽnnaam yetame tɩ woto n sõd aya nambã n tog n baase tɩ woto yaa dalil sẽn wilgdi tɩ bisimillahi wã pa naag alhamda sool namb wã. Veelem sẽn leb n tõe n paas ka yaa bad yãmb sã n karem bisimillahi wã yaa yem tɩ wãna bisimillahi rrahmani rrahim, pa woto. Tayib, yãmb sã n leb n karem alhamda yaa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim, arrahmani rrahima wayame wã yãmb pa ne mosa bɩ allahu me wayamda bismillah arrahman arrahim, allahu arrahman arrahim, alhamda me alhamdulillah, Wẽnnaam yʋʋra waa be wã alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim. Rɩla bisimla wa n ka mosã n dɩka n naaga koe n na n gese yaa wa goma yɩlmã bad sẽn be bisimillahi wã yẽ leb n be alhamdu wã yaa bõ yãmb sã na n dɩka n naag alhamdu wã yaa wa goam sẽn wa n yɩlem yɩlem kãngã buud me a pa tʋʋl n be be woto kɔa. Yãmb pa gete yaa sẽn dat n wilg bal koɛɛ-koɛɛga tɩ alhamda sʋʋra wã a sẽn yaa yopoe wã pa naag ne bisimillahi, tɩ bisimillahi wã me yẽ me yaa ayat zall tɩ fo ye na n karem alqur'ana na n sɩng ne sʋʋla zugu fo sʋm n paka ne bisimillah. La bisimillahi wã yẽ yaa sẽn pakdɛ fo yẽ sẽn pakd sʋʋra wa kae a pa naag sʋʋra wã pʋgẽ ye. Yã wã la gomd sẽn tar pãnga n tʋg n yɩɩda Wẽnnaam sakr poore. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ bãngdbã wʋsg nengẽ yãmb sã n na n pʋʋsɛ y karemda bisimillahi wã la baa tɩ yaa karem n vẽneg zĩigẽ bisimillah pa vẽnegde, bisimillahi wã pa vẽnegde, fo karemda yẽ n solge n yaool n sɩng ne alhamda zugã tɩ vẽnege yaa woto la yella la wakat ning fo ye karem tɩ vẽneg me pa sãam kɔa. Bad hadis nãmb wayame tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a mi n karemame tɩ vẽnege, a mi n karema bisimillahi wa tɩ vẽnege fãa yaa sẽn na n wilga poorẽ dẽmba tɩ bisimillahi wa me be bala yeetam fo pa gete tɩ wãnda fãa yaa dĩinã vẽenem Wẽnnaam sakr poorẽ. Tayeb, hadis ning sẽn wa mosã n vẽnegdẽ tɩ yɛmba a sã n karemd alhamda yaa ne wẽnd n sõsde wala yɛmb sã n karemd alhamdu fo sã n yaa lislaama n kõ sɩd ne wẽnda na n karem alhamda wa pʋʋsgã pʋga yaa foo ne wẽnd n sõsde tɩ fo sẽn karemd alhamda Wẽnnaam me lekda fo wala d sɩnga hadisa wɛ la d ratame tɩ rat hadisa gill kɔa, d rat hadisa gilli hal n tall n kẽng sʋʋra wa baasgɔ fo sẽn yel ayar fãa Wẽnnaam lekda fo pa ne mosa bɩ yaa tɩ yel mos-mosã wã yɛmba sã n yeele alhamdulillahi rabbil alamin yã pa pipi ayara bõe la Wẽnnaam yɛta yem tɩ Wẽnnaam yetame tɩ bõe fo sẽn yel woto wã Wẽnnaam yetame tɩ bõe aywa naam Wẽnnaam yetame tɩ hamidani abdi m yɛmba pẽgmã fo yet alhamdulillahi rabbil alamin yã wã ya pipi aya fo sẽn karem woto wã Wẽnnaam lekda fo n yel fo tɩ wãna hamidani abdi tɩ yaa Wẽnnaam yeta malɛk namba wã tɩ m yɛmba pẽgmã. Tayib, tɩ fo leb n sãag taoore yetɩ wãna arrahmani rrahim yẽ la aya la yiib soaba bõ fo sã n yel woto mosã Wẽnnaam lekdame tɩ bõe fo tɩ arrahman rrahim bõe la Wẽnnaam lekda y pa tẽr la Wẽnnaam lekdame tɩ bõe arrahman rrahim a yeelg poore la naam ashab alyamin وما أصحاب اليمين على البين يتم تبون موري يا سما الرحمن وين يمبا يلما بيغري بعد بيبوا يمبا بيغما. Yiib n soabã, m yɛmba yɩl mam pẽgre. A la d bɩ la yaa bõe? Asna alayya abdi, asna alayya abdi. Woto n be hadisa pʋgẽ. Woto ya fo sẽn na n yeele arrahman arrahim, tɩ fo leb n sãag yetɩ wãna maliki yaumi ddin. Bɩ mosã bẽna Wẽnnaam yɛta nati ilayka ya ayuha al akh. Aywa, aha, bad neda dɩka yã wã n lek pipi, n lek yib soabẽ wã kɔa. Idan majjadani abdi o it maliki yaumi ddin. Wẽnnaam lekdame tɩ majjadani abdi. A moora yaa bõe? Majjadani abdi yeelame tɩ bõe? Aha, aywa, m yɛmba zɩsga maam Wẽnnaam, a zɩsga maam Wẽnda. Idan wĩndgame tɩ yaa aya namba tãab la woto: hamidani abdi, yiib n soaba; asna alayya abdi, tãab n soaba; majjadani abdi. Tɩ fo leb n sãaga tɩ wãna iyaka nabudu wa iyaka nastain. Bɩ mosã yõme aya la naas n soaba. Bõe la Wẽnnaam yet be? Fo sã n yeel aya kãnga, Wẽnnaam yetame tɩ bõe? Asa. Kell n baasa wã: hada bayni wa bayna abdi, asa, wa li abdi ma sa'al, wa li abdi ma sa'al. Fo sẽn wat n yetɩ wãna iyaka nabudu wa iyaka nastain, tɩ Wẽnnaam lekdame tɩ wãna yã wã ya mam ne m yɛmba sʋka, yã wã ya maam ne m yɛmba sʋka. M yɛmba me sẽn kos la a nan paam, n yɛmba sẽn kose la a nan paam. Bõ dẽ la iyaka nabudu wa iyaka nastaina ya aya la aya la pʋ ya yiib, aya yɛngã pʋ ya yiib. Bad iyaka nabud wa iyaka nastain, tɩ Wẽnnaam me tɩ wãna tɩ gom kãngã woto wã ya maam ne m yɛmba sʋka, pa ne ya yel sẽn be maam ne m yɛmba sʋka. Bad a maana wã yaa bõe? Ya tɩ mina fo Wẽnnaam bal la tõnd tũuda, leb n yaa fo Wẽnd bal la tõnd kot sõngre. Yãmb pa get mosã bɩ la zĩ-kãngã mosã tũuba yaa yẽ yaa Wẽnnaam wa, la sõngrã yaa fo wa. Yãmb pa get mosã bɩ tɩ ya tɩ wãna tɩ gom-kãngã yaa maam ne m yɛmba sʋka, tɩ m yɛmba me sẽn kosa la a nan paam. Idan yẽ fo ne tɩ wãna iyaka nabud wa iyaka nastain. Yẽ poorẽ mosã, aywa, sẽn baasd mosã ya aya namba naas la woto. Rɩla hadisa pʋgẽ mosã aya namba tãab n kelle, tãabã fãa naagda taab mosã: ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bad ya kosga yentã la wãnda aya namba yaa tãabã la kosga ya kosga yɛnga. Tɩ fo sã n karem yõ mosã, bõe la Wẽnnaam yɛta? Fo sã n karem ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين, fo sẽn yel aya bãmba b tãab n naag taab woto wã, Wẽnnaam lekda yẽ me la hadisa baasgo. Wẽnnaam lekdame tɩ bõe? Aywa, hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Wẽnnaam lekda woto hadha wĩndgame tɩ gom kãngã woto wã: ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yam yɛmba rɩla woto, gom kãngã yam yɛmba rɩlla, m yɛmba me sẽn kosa la a nan paam. Donc a hadisa wa ya woto, tɩ hadis kãngã me ya hadis sẽn wilgdi tɩ alhamda ya Wẽnnaam gom a sẽn sik n kõ annabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne poorẽ dẽmba. La fo sẽn wat n kar alhamda mosã lebgda fo ne Wẽnnaam n sõsda, yaa wa fo lebg n dɩka Wẽnnaam goama n gomd ne Wẽnde. Yãmb pa ne mosã tɩ Wẽnnaam me lekd fo la pa wa la Qur'ana pʋgẽ, pa wa sʋʋra baa yentã tɩ fo sã n karem sʋʋra wã, Wẽnnaam lekda fo wa. Rẽnda alhamda a yentã n wa hadisa pʋgẽ tɩ fo sã n karem alhamda, Wẽnnaam lekda fo. Rẽla wãnda fãa gilli paasda alhamda yɩɩdlem, paasda zɩslem, paasda alhamda sẽn yaa sʋʋra sẽn yɩɩda taaba Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Rẽla Wẽnna sõngd fãa gilli. Idan rẽla yã wã yaa hadis sẽn manegɛ sẽn yi nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam. Woto n kɩt mosã tɩ d sẽn na n tʋg n kẽng zĩig ning mosã n tʋg dagsame mikdame tɩ d na wa yaag ne yel-kãngã tɩ yaa bʋga mosã. Alhamda wẽnd sakd poore d kõa maana wã ayar ayare pa ne mosa bɩ d rata maana wã koɛɛ koɛɛga yaa sɩd tɩ sarsa wã wankatɛ tõnd tõe n yaɩga goamã pʋa la mikdame tɩ maana wã a koɛɛ koɛɛga yaa bʋgɔ wala alhamdulillahi rabbil alamin yã wã la pipi ayare d rata maana wã bal koɛɛ koɛɛga aya kãngã maana yaa bõe alhamdu lillahi rabbil alamin wala fo na gisa gom-biisã yaa alhamda ya gomde lillahi ya gomde rabbi ya gomde alalamin ya gomde ya gom-biisã naase la sẽn be aya kãngã pʋgẽ wã alhamdu lillahi rabbil alamin tõnd data maana wã a maana wã koɛɛ-koɛɛga asa aywa d pa na n wʋm foo la ãã ned n be hal poor poorẽ wã fo na n pẽnegame bɩ alhamdulillahi rabbil alamin asa tɩ wãna asa pẽgr be ne wẽnde n yaa bũn-naamsã fãa gil soaba pẽgr be ne wẽnde n yaa bũn-naamsã fãa gil soaba aywa yẽ togsa woto gomda pidame bɩ bɩ bee sẽn na paasɛ naam alhamdu lillahi rabbil alamin naam fo ra lekame la aha alhamdu c'est alhamdu mosã pẽgr be ne wẽnda yaa sõma la maana wã me hakɩɩk pa woto wã a maana bad al wa sẽn be be wa yaa gomd teesa bũmb kɔa tɩ alhamdu pẽgr fãa gilli ou bien pẽgr tigimbu yãmb pa get tɩ al wa sẽn ning be wã yĩng kɔa bad al wa sẽn wa wã la rab nambã goamã pʋgẽ al wa tara biisi t'a biisã yaa bõe wala fo ne pẽgr gil fãa maa pẽgr tigimbu lillah bee ne wẽnde d pẽgr tigimbu maa pẽgr fãa gill bee ne wẽnde maana wã yaa woto naam idan alhamdu pẽgr fãa gilli maa tɩ fo yeele pẽgr tigimbu lillah bee ne wẽnde bõ lilla lillahi wã wilgame tɩ bõna bee ne wẽnde sʋmba ne wẽnde yãmb pa ne mosã bɩ dɩk t'a mosã asa tɩ rabbil alamin rabbil alamin sẽn yaa bũn-naansã gʋʋnda rabbil alamina wilgame t'a yaa bũn-naansã naanda a leb yaa bũn-naansã saoola a yaa bũn-naansã gʋʋnda bala rabba mosã wilgame tẽ la bʋgã wã la ad bĩnda pʋgẽ tɩ rab rab yaa fo sẽn na n so bũmbu la fo gɛta yelle pa ne bõn tɩ bõna la rab nam tõe n boonda zak soab tɩ bõe la rab nam boonda zak soab tɩ bõe rabbul bait rabbul bait zak soab bõe kɩ t'a yaa zak soab ba yẽ n get zaka yelle wa yẽ so zakã n get zaka tɩ bõe tɩ rabbul bait yãmb pa gete rɩla wẽnnaam yʋya pʋgẽ rabbul alamin t'a maana yaa bõe bade al alamuna mosã bũn-naansa gilli wala a yĩn kɩ tɩ wat yaa jam'u al alamin ãdem-biisã yaa alam zĩn namba yaa alam malaɛk namba yaa alam bõn-yẽgdsã yaa alam sẽn kẽndb ne na wã naas n yaa rũmsi bãmb yaa alam sẽn vũnem tẽngã wa wiisã bãmb yaa alam yãmb pa ne aywa koomã yaa alam tɩɩsã yaa alam kuga yaa alam biisdã ne tãnda yaa alam pa tõe n sod n sa wa rabbul alamin pa ne bũn-naansa kobga fãa sẽn na n taaba a soaba la a yel-gɛta la a naanda la a saoola yaa wẽnnaam mi tɩ yaa gom-bedr wa yã pa na mosã bɩ yɩl alhamdulillahi rabbil alamin pẽk fãa gilli pẽgr tɩng be ne wẽnde n yaa bũn-naansa fãa gill soaba yaa bũn-naansa fãa gill saoola yaa bũn-naansa fãa gill yel-gɛta pa ne donc maana wã la woto wẽnnaam sakr poore idan yã wala alhamdulillahi rabbil alamin tayib arrahmani rrahim rat n yẽ maana mosã arrahmani rrahim yẽ maana wã yaa bõe ne moore yẽ me yaa bõn-biisã yiib la arrahman arrahim aywa arrahman arrahim aywa. Fo yaka a bee fo poorẽ wã. Aywa, dũni yel-sõmdɛ, dũni yolsgo, ãhã. Bõ gomda tõe n wa sõma sẽn yɩɩd woto kɔa. Arrahman arrahim, pugl kegrã soaba, naam. Dũni yel-sog sẽn tigim naab la Wẽnde, laas yel-sog sẽn welg naab la Wẽnde. Tayib, arrahman arrahim. Wilgame tɩ wãna ka wã mosã m tẽedame tɩ tẽegame tɩ yaa koɛɛsã yiib n be a maana wã pʋgã. Koɛɛgã yembrã bãngdbã sãnda yãkda a maana tɩ bõe? Arrahman, dũni yolsgo sẽn gũbg naaba, dũni yolsgo sẽn gũbg naab la Wẽnde. Arrahim, laas yolsgo sẽn welg naab la Wẽnde. Yã wã yaa maana moẽmbã wʋsg sẽn yãkd kɔa. Wala tɩ wilga mosã arrahmana yẽ yaa dũniyã, tɩ arrahima yẽ yaa laasra. Tɩ sẽn yaa dũni ka yaa Wẽnnaam yolsgã gũbga gilli. Fo yaa wẽn tũuda, fo yaa wẽn kɩɩsa, fo yaa tawhiid soaba, fo yaa lagm n taar soaba, fo yaa lislaama, fo pa lislaama, fo bee Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ wã. Fo na rɩ, fo na yũ, fo na paam laafɩ, fo yɛl yaa sõma. Yãmb pa ne mosa bɩ? Yẽnd mosa la arrahman, dũni yolsg sẽn gũbg naaba la Wẽnde, tɩ arrahima, laas yolsg sẽn welg naaba. Bala sã n tʋg n ta laasr yaa yolsgã welga mo, sã n tʋg n ta laasra pa leb n yaa bũn-namsã fãa la Wẽnnaam na n yolse be wã. Arzɛn koamba sẽn tʋb Wẽnnaam dũni ka wã n tʋg n baas ne tawhiida, bãmba n na n yɩ arzɛn koamba. La sẽn pa tʋb Wẽnda, n pa baas ne tawhiida, bãmb na n yɩ bugum koamba. Yolsg pa be ne bãmba ye, yẽ yaa laasra. Rɩkɩta mo tɩ arrahman arrahim, dũni yolsg sẽn gũbg naaba la arrahman, laas yolsg sẽn welg naaba la arrahim. Bõ yã wã yaa maana bãngdbã wʋsg sẽn yãkd kɔa, tɩ yaa maana me sẽn manega. Bõ la koɛɛgã yiib n soab n be be arrahman arrahima pʋgẽ mosã al n tẽ rɩɩm maana yiib n soab n be be, tɩ yẽ me yaa maana sẽn sakdɛ. Aywa, arrahman arrahim, fo yaa f yembr balla, mola saagda zugã la yaa wa rat n lekame. Yẽ la tõnd sẽn togsã wã. Naam, arrahman arrahim. Aywa, aywa, wilgame tɩ arrahmana yolsg sẽn n maan wãna sẽn yalem, yolsg sẽn yalem la sẽn waoog naaba. Wilgame tɩ Wẽnnaam tara yolsgo t'a yolsgã yalmame waoogame, tɩ arrahima mosã yaa soab sẽn yolsde. Yãmb pa gete bade tarem toore, kũun toore, bade ne teem n tar n pa kõtẽ wa, wa sẽn tar la a kõtẽ. Rɩla arrahman wilg tɩ Wẽnnaam tarame. Wẽnnaam yaa yolsg sẽn pid naaba, yolsg sẽn yalem naaba, pa ne yolsgã pa tar tɛk wa, yaa yolsg sẽn pigi. Bade arrahman la arab nam nengẽ bãmb boonda bãmb sẽn dat n wilg tɩ bũmb pigame, bãmb wa tɩ ala wazni fa'al, pa ne mosã bɩ ala wazni fa'lan wala bõna shab'an. Ad bi sãn dɩta pʋgã pɩ tɩ wãna shab'an, pʋg sẽn pid soaba, rayan ned sẽn yũ tɩ sɛka. Bõe la arrahman, yolsg sẽn pid naaba. Yãmb pa ne arrahima mosã yaa sẽn wilg t'a yolsdame, a sẽn tar yolsgame a yolsdame. Yã me yaa maana a yiib n soaba bãngdbã sãnda nengẽ. Idan arrahman yadullu ala al-imtila wa ala al-kasra, والرحيم يدل على الفعل والعطاء. pane tɩ fãa yaa maana sẽn sakd yeel kɔa a yella arrahman arrahim, yẽ yaa woto Wẽnnaam sak boogr poore. Bõ maliki yaumiddin aw maliki yaumiddin, yẽ maana wã mosã maliki yaumiddin aw maliki yaumiddin. Yẽ t'a karengã pʋgẽ mosã tara nenga yi tõeme n karem tɩ maliki yaumiddin, wa sẽn leb n tõe n karem tɩ maliki yaumiddin. A yiibã fãa yaa sẽn karemdẽ. Tayib, la a maana wã mosã la tɩ sẽn data. Aywa, hal poorẽ wã. Fo n dat yãk yaa pʋgẽ maliki yaumiddin, asa tɩ wãn la sẽn yeelã ala maliki yaumiddin, c'est maliki yaumiddin. Yẽ maana wã pa woto wa, asa maliki yaumiddin. Aywa, wilgame tɩ maliki yaumiddin, Wẽnnaam la yaooda daar saoola, yaooda daare ma geelgã daar saool yaa Wẽnnaam. Wilgame tɩ daarã wẽnd n so pa be ned baa yen tã nugẽ yẽ la maliki yaumiddin. Bad malik maana yaa bõe ne laad bɩndo ned sẽn so bũmb. D maliki yaumiddin, Wẽnnaam la saoola geelgã daare, geelgã daare wẽnd n so yaa Wẽnnaam yel mõnda yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Woto yaa Wẽnnaam sẽn yeel wɛ tɩ yawma alkiyom daarã la tamliku nafsun, yõor pa soe, li nafsin, yõora to yĩnga, shay'an, baa fay, wal amru, bũmba fãa gilli, yawma idhin, daar n kãngã, lillah, bee ne Wẽnnaam wẽnd n so. Bõ yẽ la daarã wẽnd n so daara ne sẽn bɩ pʋgẽ fãa yẽ la maliki yaumiddin. Yẽ fo sẽn na n karem woto, fo sã n karem tɩ maliki yaumiddin, yẽ mosã maana wã lebga bõe? Maliki yaumiddin, asa yẽ mosã naaba d maliki ya naaba, Wẽnd la naaba yaooda daare, geelgã daare, Wẽnd la naaba pa ne mosã bɩ bad fo yaa naab ne fo soom n pa yeng wɛ, fo tẽeme yaa naab la fo pa so wɛ, wa fo sẽn tõeme n soom pa naab wa. Kɩ tɩ aya la wa karengã yiibu yaa sẽn na n wilge Wẽnd n so, Wẽnd me leb n yaa naab yẽla bõe n kell mosã bũmb pa yẽ pa kell wɛ, yẽ la naaba yẽ n leb n so fo pa get mosã bɩ rɩkɩta mosã tɩ maliki yaumiddin wã yaa sẽn dat n kõ vẽenem tɩ Wẽnnaam la saoola, Wẽnnaam la naaba daar ning sẽn yaa yaooda daare leb n yaa geelgã daare, Wẽnnaam la saoola, Wẽnnaam la naaba daar n kãnga. Rɩlla yã mosã aya naba tãab la woto: alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yaumiddin. Tɩ na n yalska Wẽnd sakr poore tɩ Wẽnnaam sã n taagdo sõsg ning sẽn wata wã, inchallah, d na n kell n baasame, d na n kell n baasa tẽegrã kɔa wala tɩ sã n wa sa yẽ mosã d ne yaa mosã n kẽng soora to Wẽnnaam sak logr poore. Rɩlla d pʋʋsda y fãa gilla barka ne nidg pãngã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd bãngre la Wẽnna sõsdo tɩ d la yĩmdẽ Wẽnna ket tɩ d yɩ tẽegdba la sẽn data fãa me yaa d modg n gad n tʋm. Fo sẽn karem alhamda woto wã n fasmã maana wã pipi yaa kõsɩda, kõsɩd ne maana wã t'a yɩ fo loɛɛga a yiib soaba sẽn dat tʋʋm tɩ fo me modg n tʋm tɩ yaa woto tɩ fo me bãngrã paasdẽ, tɩ fo daragɛ paasdẽ, tɩ fo yel-sõmd paasdẽ. Yẽla Wẽnna paasd bãngre, Wẽnna paasd limaango, Wẽnna paasd nidg pãnga, Wẽnna paasd baas neere, Wẽnna reege. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.